Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, anai hrơi pă, amăng bơyan 40 hrơi. Ta hmư̆ hiăp Yôhan 5, črăn 31 truh pơ glông 47. Tơlơi klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Tơdah kâo ngă gơ̆ng kơ kâo pô, bruă kâo ngă gơ̆ng anŭn ƀu sĭt ôh. Hmâo pô pơkŏn ngă gơ̆ng kơ kâo, hăng kâo thâo sĭt biă anŏ ñu ngă gơ̆ng kơ kâo. Gih pơđar laih mơnuih nao pơ Yôhan, hăng Yôhan ngă gơ̆ng laih kơ tơlơi sĭt. Samơ̆ kâo, kâo huăi čơkă tŭ ôh tơlơi ngă gơ̆ng mơ̆ng sa čô mơnuih, biă dah kâo laĭ anŭn kiăng kơ pơtlaih gih đôč. Yôhan yơh apui jĕ hăng pơčrang laih, ƀing gih kiăng tŭ mơak čang jai amăng bơngač ñu. Samơ̆ kâo, kâo hmâo gơ̆ng jơlan prŏng hloh kơ Yôhan. Yua kơ dŭm bruă Ama brơi laih kơ kâo, kiăng kơ kâo pơgiŏng. Dŭm bruă kâo ngă anŭn ngă gơ̆ng kơ kâo. Ama pơđar laih kâo, Ama pô pơđar laih kâo, ñu pô ngă gơ̆ng kơ kâo. Gih aka ƀu hmư̆ ƀơi hiăp ñu, aka ƀu ƀuh ƀơi rup rŏ ƀô̆ mơta ñu. Gih ƀu hmâo ôh hiăp ñu dŏ amăng gih, yua kơ gih ƀu đaŏ gưt ôh kơ pô ñu pơđar laih. Gih ĕp hră hiăp Adai, yua kơ gih mĭn amăng anŭn hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Hăng hră hiăp Adai ngă gơ̆ng kơ kâo. Gih ƀu kiăng ôh nao pơ kâo, kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip. Kâo ƀu tŭ ôh tơlơi ư-ang mơ̆ng mơnuih, samơ̆ kâo thâo krăn gih. Gih ƀu hmâo ôh pran khăp Khua Yang Adai amăng gih. Kâo rai laih mơ̆ng Ama, anăn Ama kâo, samơ̆ gih ƀu čơkă kâo ôh. Ƀlă hmâo pô pơkŏn rai mơ̆ng anăn ñu pô, gih amra čơkă ñu. Hiư̆m gih dưi đaŏ gưt, lơ̆m gih tŭ ư-ang mơ̆ng tơdruă gih, samơ̆ gih ƀu sem ôh tơlơi ư-ang mơ̆ng Khua Yang Adai kơnơ̆ng sa čô? Anăm mĭn ôh kâo amra ƀơm gih pơ Ama kâo. Pô ƀơm gih jing Môsê, pô gih hơĭn. Yua kơ ƀlă gih tui gưt kơ Môsê, gih ăt tui gưt laih kơ kâo. Kơyua dah Môsê čih laih boh tơhnal kơ kâo. Tơdah gih ƀu tui gưt ôh kơ hră Môsê čih, hiư̆m gih dưi tui gưt kơ hiăp kâo lĕ? Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, hră hiăp ơi Yôhan mơyang čih anai jing hră pơthâo brơi kơ ta, Ama Adai ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua yơh. Yêsu Khua sa čô ană ñu, anŭn mơ̆ng blung ñu laĭ: Tơdah kâo ngă gơ̆ng kơ kâo pô, bruă ngă gơ̆ng anŭn ƀu sĭt ôh. Samơ̆ ñu hmâo Ama Adai ñu ngă gơ̆ng kơ ñu. Ƀu djơ̆ sa čô mơnuih ta ngă gơ̆ng kơ ñu. Yôhan rai ngă gơ̆ng mơ̆n kơ Yêsu Khua. Môsê rai ngă gơ̆ng mơ̆n kơ Yêsu Khua. Ñu yơh ană Ama Adai sĭt nik biă rai ƀơi lŏn tơnah anai, ngă gơ̆ng kơ tơlơi sĭt. Tơlơi sĭt anŭn jing ba ta amăng jơlan glaĭ pơ Ama Adai. Tơlơi sĭt anai yơh tơlơi tơpă, tơlơi hiam, hăng tơlơi sĭt anŭn brơi kơ ta tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơni kơ Ama Adai, bơni Khua Yang, bơni Yêsu Khua, Ih rai pơ anai kiăng kơ pơtlaih mơnuih mơnam mơ̆ng soh sat. Bơni.